Amanyĩw'a 18 kuma sukulunĩ wa Hillside Endarasha Academy kĩlĩonĩ mbunge kya Kieni, kauntinĩ ya Nyeri, nĩmatiiwe nĩ thayũ, vala angĩ 12 matiiwe na maũmĩsye ĩtina wa mwaki mũnene kũvutha nyũmba ĩmwe ya ũkoma sukulunĩ ũsu mwendonĩ wa saa 7 sya wĩoo. Sukulu ũũ wĩwetwa ta wĩna amanyĩw'a 824, imwana 402 na eĩtu 442. Mũvea wa kĩsomo nĩwakwatene na mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ vamwe na mũvea wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kũtetheanĩsya ũito ũũ vamwe na kũnengeleelya ũiiti kwa amanyĩw'a ala maũmĩie. Atongoi kĩvathũkany'o evo President William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua, ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩmatũmie ngethi sya ũkiakisyo kwĩ asyai, amanyĩw'a na alimũ sukulunĩ ũsu. Ala makwatie maũmĩsye no maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o wĩ vola wa Mount Kenya. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Matukũ 6 ma mwei wa 9, mũthenyanĩ wa Wakatano, mwakanĩ ũũ wa 2024, Kenya yaamũkĩa ndeto sya kũmakya. Sukulu ũũ wa Hillside Endarasha Academy, kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kieni, kauntinĩ ya Nyeri, ũkĩlivoti amanyĩw'a 17 ala matiiwe nĩ thayũ kumanwa na mbanga ya mwaki. Domu ĩmwe ya sukulu ĩkĩvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ ũũ na kũtia amanyĩw'a angĩ 14 mena maũmĩsye mai ma mwaki ũũ. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o twambĩĩe na ngavana wa kaunti ĩno ya Nyeri nĩwanengane ũsikie akĩmendea ũkiakisyo wĩ mwanya asyai sukulunĩ ũũ. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩka ũkunĩkĩli na kũmantha kĩtumi kĩla kĩetie mwaki ũũ. Lakini kwetu kama serikali ya kaunti, ningetaka mwanzo nikapeana pole zangu kwa niaba yangu na watu wote wa Nyeri. Huu ni mkasa ambao ni mkubwa sana. Wale ambao tumewapoteza ni kizazi ambacho ni kizazi chetu ambacho tulikitarajia. Kwa mwalimu mwenye shule, pole, ni rafiki yangu. Tulikuwa juzi hapa na mheshimiwa tukipita hapa na tukazungumza na wale watoto. Ni shule iliyokuwa inafanya vizuri. Mũtandaonĩ wa Twitter, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o nĩsyatũma ngethi syoo sya ũkiakisyo. Mũsumbĩ President William Ruto aweta ta ũũ, ngethi sya ũkiakisyo kwa endwa ma syana ii na sukulu ũũ, Ngai amũnenge vinya ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ, na kwa ala momĩie, nĩmende ũvosyo wa mĩtũkĩ. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake aweta ta ũũ, nyie na Pauline twĩ na ndeto sya kwĩana kũmanenga asyai na andũ ma mũsyĩ ma syana ii ũkiakisyo, ateo Ngai evo kũmanenga ũkiakisyo wa w'o ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Ũla waĩ Prime Minister nake Raila Amolo Odinga, kwĩsĩla mũtandao wake wa Twitter, ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ na anyanya ala maasya syana syoo kwĩsĩla mbanga ĩno, Ngai amũnenge vinya na ala momĩa ũvosyo wa mĩtũkĩ. Ũtũmane ta ũũ wanenganwe nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi kwĩsĩla mũtandao wake wa Twitter. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nake aweta ta ũũ, nĩ livoti sya kũmasya na syĩna woo kuma Hillside kũya Nyeri, nĩvulana na andũ ma mũsyĩ na anyanya nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Ũtũmane ta ũũ ũkĩnenganwe nĩ Moses Wetangula, ũla nĩwe spika wa mbunge ya katĩ vaa Kenya. Musalia Mudavadi, mũnene wa maminista, nake akĩnengana ngethi syake sya ũkiakisyo, nĩwaweta kana nĩmekwĩkĩĩthya kana ũkunĩkĩli wa kwĩana nĩwatwaĩw'a kũmanya kĩla kĩothotheeie mwaki ũũ, kũu akĩmendea ũvosyo wa mĩtũkĩ ala momĩie. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.